Ej, wychodzę ja na drogę. Ej, wychodzę ja na drogę. Idę, idę wprost przed siebie. Oj, się w niebo zapatrzyłam. Oj, się w niebo zapatrzyłam. Drogę do domu zgubiłam. Już tam w domu płaczą po mnie. Już tam w domu płaczą po mnie. Płynie, płynie rzeka wspomnień. Ej, przy rzece iść mi trzeba. Hej, przy rzece iść mi trzeba. Co odbija chmurki z nieba. Siadajcie se tu, dziadku Józefie. Opowiedzcie, co może. No, wy tak ładnie opowiadacie. A na wojnie byliście? Byłem ja na pierwszej wojnie światowej, a i druga mnie nie ominęła. Dali Bóg, szczęśliwie do domu wróciłem. A teraz posłuchaj, Jaśku, opowieści o czerce, rzece naszej. Było dwóch chłopców takich jak ty. Mieszkali obok siebie w zielonym gaju, na dwóch pagórkach położonych przy długim wąwozie. Dołem płynęło wartko rzeka Czerka, zasilana przez cztery źródła. W zakolach Czerki, zgodnie z tradycją, odbywało się wielkie rodzinne pranie bielizny. Na pomosty na brzegu rzeki kobiety przynosiły tobołki z bielizną do prania. Towarzyszyły im dzieci. Nad rzeką i łąkami rozlegało się wtedy jednocześnie echo odgłosu klepania kijanek. Świergotu ptaków i radosnego szczebiotu okolicznych dzieci. Psotni chłopcy zniecali czasem ogólną wesołość, spychając z pomostu do wody którąś z upatrzonych wcześniej kobiet. Na szczęście płynąco bystro woda w rzece była cieplutka i czysta jak kryształ. Oj ty rzeko, niepewna.
część życia starego Gaju skupiała się na brzegach rzeki Czerki. Czerpano z niej wodę, bo studni nie było wiele. Nad rzeką kąpano się, pojono konie, bydło. Nad rzeką przeganiano panią zimę i witano wiosnę. W nurty rzeki rzucano wieńce, mając nadzieję na szybkie i szczęśliwe zamążpójście. Woda napędzała też młyńskie koła. Kobiety zbierały się nad rzeką na wspólne pranie. Śpiewały, plotkowały. Wykonywano wówczas różne prace zbiorowe, jak reperacja ubrań, prządzenie kądzieli, darcie pierza lub łuskanie grochu. Śpiewano przy tym piosenki rzewne, wesołe, ale również smutne, ale i żartobliwe. Piosenek uczono się przez powtarzanie, nie spisywano ich. Równie ważne jak rozmowy, śpiewy, plotki i opowieści. A nade wszystko opowieści o strachach, duchach i dziwnych zdarzeniach. Och, ludzie, daj ta wody, co mnie nie widział, daj ta wody. Siadaj, ta se cyganowo. Mów to, o co chodzi. Wygląda to, jakbyś ta ducha zobaczyli. Ducha to ja nie widziałam, ale co się w chacie działo? Kubki, co na szafce równo stały, nagle z nich pospadywały. Wiadro z wodu się wylało, całą izbę zachlapało, a na stole noże, łyski tańcowały i do miski wskakiwały. A co działo się w kumorze? Boże święty, święty Boże, wszystko było wymieszane. Mąka z makiem, groch z popiołem, na słoninie pełno piochu. Mało nóg nie połumałam i tu do was przyleciałam. A nie widać jest potwora, czy to diabeł, czy to zmora? Nie przylazła za mną czasem? Nie, mówili mi sąsiedzi, że przez dzień to w skrzyni siedzi. A wylozie późno nocą, znowu gorki za turkocu. Niewierzyta, daj ta wiary, do niebajki, jakiś czary. Co się na mnie tak gapita? Może jeszcze nie wierzy ta? Chodź ta ze mną, damy chatę. Same sobie zobocyta. A teraz to daj ta krzesło, wody jeszcze, niech łocapnę sobie wreszcie. O Boże, oj, pleciecie coś niestworzonego. No. Ale to prawda, że u cyganów chałupie straszy. No. Trzeba chałupę dymem okadzić, złe wygonić, a po kątach soli rozsypać. No, to nie będę umierać ze strachu. O, tak, tak tutaj, kaczta, dobrze? Kaczta, bo te duchy, jak kto nie wierzy, to niech przejdzie późną nocą drogą na łupki. Szłam ja drogą z kolonii. Idę, nikogo nie ma, nawet żywej duszy, psy nawet nie szczekały. Cicho jak makiem zasiał. Idę, a tu nagle słyszę, ktoś idzie koło mnie. Idę dalej, patrzę, nikogo nie ma. A tu jak mnie coś nie capnie za kapotę, to do samej chałupy biegiem leciała. A w imię Ojca i Syna. To gorzej jak błąd. A słuchaj, to tego. Przy drodze Zmarzek do Wojciechowa z
stoi krzyż drewniany. Tak. Tam, o komorka. Tak. I tam, w tych lipach, co koło niego rosną, co noc zjawa straszy. Co noc. Nie bez gęby nie widać kto. Jakby chłop stoi. Oj, nie jeden tam już ze strachu drogę do domu pogubił i po polach pogłądził. Oj, nie straszcza już, dzieci słuchają. Powiedzcie coś wesołego. A słyszeliś, ta? Córkę młynarzową będzie wydawała. Hej, tam koło młyna rośnie jarzębina. Spodobała mu się młynarza dziewczyna. Nie tak ta dziewczyna, jak jej czarne oczy. Jak ja ich nie widzę, nie mogę spać w nocy. W lesie ona spała, w lesie nocowała, a samiuśkim rankiem przewozu szukała. Przewóz, przywoźniku młody, a ja ci zapłacę z tamtej strony wody. Przewiózł ją przewoźnik, nie miała czym płacić, musiała dziewczyna swój wianek utracić. Matusz moja, ach wydajcie i mnie do ludzi, niechaj świat mi się nie nudzi. Córuś moja, tyś jest piękna jak jagoda, ciebie jest do ludzi szkoda. Matusz moja, co z tego, że młoda i piękna jak jagoda, kiedy mnie się chłop podoba. Córuś moja, jeszcze będziesz chłopa syta, 7 razy na dzień bita. Nie martwicie się, matko, jak się chłop na mocy pamię, to zostaje kij za ziemię. Oj, nie będzie kija szukał, tylko będzie pięścią stukał. Jak się chłop gdzieś zdenerwuje, przyjdzie nocka pocaluje. Nie liże ty, chłopie, wody, bo ta woda tobie szkodzi. Lepiej ty się napij wina, to jest lepsza medycyna. Lepiej ty się napij wina, to jest lepsza medycyna. Że ty chłopie wódki, bo od wódki rodzą wrogi. Lepiej się napij wina, to jest lepsza medycyna. Lepiej ty się napij wina, to jest lepsza medycyna. A ja na randkę, ale tako barchana. Tako barchana. Mik sukienka przed kolana. Wciąż pamiętam pierwszą miłość. Usta drżały, serce biło. Bo za młodu zakochanie to rzecz ważna niesłychanie. A na myśli tylko tyle, by go ujrzeć, choć przez chwilę. Spać nie mogłam, jeść nie chciałam, byłam bardzo zakochana. Późna była już godzina, a tyś stała koło młyna. A noż wyjdzie twój kochany, z dawna tak wypatrywany. Księżyc świecił, gwiazdy lśniły, moje oczy wciąż marzyły. Bo to prawda, że w młodości dziewczę marzy o miłości. Babciu Zosia, wy coś pamiętacie z tego kochania? Powiem. Dzionek za dzionkiem szybko przemija. I w naszym życiu, proszę państwa, latek przybywa.
Już uleciały lata młodości, już minął wiek dojrzały, już starość gości. Gdzie się podziały wdzięk i uroda? Na głowie siwy włos i siwa broda. Dawniej był człowiek prosty jak struna, a dziś figurę ma podobną do bieguna. Dawniej to były randki i kochanie, a dziś tylko marzenia i wspominanie. Dawniej z dziewczyną spacer wieczorem, a dziś drzemka w każdy wieczór przed telewizorem. Usta się śmieją, a serce płacze, bo już nigdy swej młodości nie zobaczę. W starym gaju był młyn napędzany wodą. Stał on nad brzegiem stawów, takich około 3 hektarów. Zjeżdżali się do niego okoliczni mieszkańcy z okolicznych wiosek. Młyn był drewniany na kamiennej podmurówce. Obok był duży murowany dom, w którym mieszkała rodzina młynarza. Przy młynie płynęła rzeka. Na rzece była duża, gruba kładka służąca ludziom do przejścia na drugą stronę do stawów. Miejscowa legenda głosi, że po zachodzie słońca po tej kładce przechadzał się elegancki panek w kapeluszu. A jak to przechodził i powiedział pochwalony, to panesek wskakiwał do wody. Dlatego teraz to miejsce nazywają Czaci Młynem. Po śmierci młynarza śluzy zostały spuszczone, woda opadła, stawy powysychały, zaczęła rosnąć trawa i stąd powstały łąki. Jeszcze teraz, na wiosnę nieraz, można znaleźć małe muszelki na tych łąkach. Dzisiaj młyn został sprzedany i rozebrany, a jedyną pozostałością po nim są drewniane elementy zwane gajowy wodospad. Czy pamiętasz swoją wioskę sprzed laty, swoją wioskę, co tak zmieniła się? Czy pamiętasz słomo kryte chaty? Czy to pamiętasz? Czy może już nie? Czy pamiętasz gościniec zamiast asfaltowej szosy i ogromne błocisko, gdy zaczęło lać? Czy pamiętasz żniwa przy pomocy kosy, bo na co inne nie było nas stać? Czy pamiętasz lampy naftowe światełko i kieratu wydeptany krąg i żuraw studzienny, co ciągnął wody wiaderko z głębokiej studni siłą twoich rąk? Czy pamiętasz pot wylany przy pracy, gdy scepem młócił, a rękami siał? Pomyśl sobie czasem, jak dziś jest inaczej, a jeszcze lepiej żyć pewnie byś chciał. Rzeka cicho mówi do mnie. Rzeka cicho mówi do mnie, więc zaczerpnę z rzeki wspomnień. Przez mosteczek koło młyna. Przez mosteczek koło młyna idzie, idzie cud dziewczyna. Siedział diabeł na kamieniu. Siedział diabeł na kamieniu, moczył se nogi w strumieniu. Skusił diabeł jabłkiem z raju. Skusił diabeł jabłkiem z raju i zostałam w starym gaju. Rzeka wspomnień. W wodzie płynie rzeka wspomnień, pozostaną też i po mnie.
płyniesz i po mnie. W wodzie płynie rzeka, wspomnień pozostaną też i po mnie.